Ketangbe Kam Baptist Church gu campus bam mi sang ze la lei. Aize church office da. Church office ne tang dai ze, aize church gu campus lei. Bam ik sang lamui. Bam du ik sang. Church gu gate taige kelak ramme lunggu ling ze bam ze. Ik sang lei. Chering sang da bam. Aize church campus aine ngau kam ze lamui da. Aige bam ik sang me te ze lamui. Epitaph. Aige television ge ze lamui. Aige singbang kedi lamui. Aige mbei wang di kang de ni. Aige kelo ge nri lang pui leu da pum ba le ni. Sakeu ta de lei, nsangme wang bei ge. Aige kelak kiramme busy tang ki. Church aige lunggu ze bambe kelak ramme. Chering sang lei.